Roedd gan y swyddfa ryfel wersyll milwrol a 10,000 o aceri o dir yn ymyl Trawsfynydd. Caint hyn yn annigonol ac yn nechrau'r 50au cyhoeddwyd ei bod yn bwriadu ychwanegu 10,000 arall atynt. Gwrthwynebodd y blaid, nid gyda dulliau arferol yn unig y tro hwn, ond trwy weithredu uniongyrchol a llaiddwyn y drwgweithredwyr i garchar. Am 2 ddiwrnod buom yn gwarcher gwersyll trwy eistedd ar y ffyrdd tuag yno. Yr ail ddiwrnod, roedd y prif gwnstabl Jones Williams a oedd yn gyd ddiacon y Tudur Jones, un o'r finte, yno drwy'r dydd. Cadw'r gwersyll mewn cysylltiad parhaus a phencadlys y fyddin yn yr amwythig. Yn awr ac eilwaith yn ystod y dydd, can fy ngalw i drafod y sefyllfa gyda'r prif gwnstabl a'r comandant. Un tro, dath milwr atom ac ar ôl salwtio'r comandant, gofynodd iddo allai ddod a'i lori fwyd trwodd. Better ask him, medde'r comandant gan gyfeirio at y prif gwnstabl. Salwtiodd y milwr y prif gopyn a gwnaeth ei gais. Better ask him, medde hwnnw gan gyfeirio at y fi. Fe'm salwtiwyd gan y milwr, yr unig dro i mi gael y profiad hwnnw erioed, a gofynodd am pas. Gwnes yn siŵr mai bwyd oedd yn ei lori a sgrifennes gan iatad y Gymraeg ar ddarn o bapur. Edrychodd arno. Co, blimey, medde, bloody Russian.